Ja siis selguski, et tegelikult on ikkagi olemas kaks erinevat sugu. On olemas naised ja sitapead. Aga see ei mahu mulle pähe. Kõik mehed on sitapead. Kõik mehed on sitapead. Aga kujutage nüüd ette väikest teksti muutust. Oletame, et ma ütlen praegu niimoodi. Kõik naised on litsid. Kõik naised on litsid. Te paneksite selle teatri praegu põlema, kui ma oleksin niimoodi öelnud. Oi, mehed, teie seisaksite veeämbritega reas siin tuld kustutamas. Kuule, ega see vist polnud väga hästi öeldud või mis asja või? Aga samas päris naljakas oli ka ikka. Ja. Kuule, ole vait, nad ei saanud aru, et Jan tegi nalja tegelikult. No mul viskab ikka täitsa ära. Kõik mehed on sitapead. Kõik mehed on sitapead. No, ja mitte ükski mees ei hakka protesteerima selle peale. Mitte üks. Enamus mehi ütleb niimoodi, et oh, pole hullu, ma kuulen seda iga päev juba.